Mieë informatie dao-euver. Good, deze rubriek, die het de Geluid van Zuid rubriek. 't Kump ómdet veer in Plat Eweg altied edere daag de rubriek Geluid van Zuid höbbe. Ein cd die veer de ganse waek lang drejje. Edere daag ein track van die cd. En deze cd haet hiel effe mótte ligke, want d'r woor hiel väöl aanbod de aafgeloupe waeke. En de nuuj cd van W-Dreej, die is Geluid van Zuid cd gewore. W-Dreej wèts se, hè? Jao, jao. Ich mót altied effe kieke van, det zeen de winnaars van de LVK van veurig jaor. Wèts se nog mit waat veur leedje? Nae. Mit 't leedje Vandaag. De cd die het ouch Vandaag. 't Leedje Vandaag zit ouch op de plaat. Mer ich kin waal allemaol vertèlle waat d'r op de plaat steit. Mer veer kinne ouch hiel effe kreuz en quer door die cd haer gaon. Loester mer effe. Zing met ons dit nieuwe leedje. Typisch Vandaag, typisch nummer van W-Dreej. Vrolik, uptempo. Jao. Klink lekker. Jao, klink lekker, hè? Lekker, lekker slagerachtig. Lekker minse kieke, wo se geis of wo se stijs. Vrolik zomers leedje. Jao, lekker mit te fluite. Fluite, precies. Tim drejt 't dök in 't oetzendbureau. Ouch lekker. Christel mit de kinjer, hè? Jao, jao. Jao, die manne van W-Dreej ouch mit, mer ein bietje K3-achtig kinderleedje, erg grappig. Jao. Jao. Mót ouch ein bietje sentiment bie, hè, natuurlik. In ein Noord-Limburgse cd, dao huurt ein mooie ballade in. Jao. Zoeas deze. En natuurlik. De winnaar van 't LVK steit d'r natuurlik ouch op Vandaag van veurig jaor. Want jao, 't is natuurlik raar es minse de nuuj cd van W-Dreej koupe en 't leedje steit d'r neet op. Want dit is allein nog mer tot noe toe versjene op de groeate vastelaovesverzamel-cd van veurig jaor. Dus 't is ein knappe cd. Jao, wèts se, ich sms'te trök op ein gegaeve moment van: goh, es se noe alle nummers in 't Duits zous vertale, höbs se volges mich ein geweldig slagersucces in Duitsland. Volges mich ouch. Want 't klink hiel gelik, 't klink hiel doortimmerd en, nou, ich dink det de fans höbbe d'r effe op mótte wachte, mer de minse waat dit, Mer de kriegs ouch get. Jao, nae, vind ich waal. De kriegs waal. D'r steit trouwens ouch hun inzending op veur 't LVK van kómmend jaor, 't LVK 2011. En veer höbbe oeats ein kier aafgesproke mit de minse van 't LVK det veer die leedjes dus neet drejje. Dus det kin ich dich nog neet laote hure. Ah, mer det maag waal op cd versjiene van? Jao, det maag zeker op cd versjiene, mer 't is neet de bedoeling det veer det al gaon pushe op de radio. Nae. Leedje wo ich net mit äöpende is ouch 't äöpeningsnummer van de cd. En ich dink det ze dao, jao, ich dink det veer det bès nog waal ein aantal kiere gaon hure op L1 Radio. Dus vandaag, speciaal veur dich, Ger, ein nuuj leedje van W-Dreej. Is het zomer of winter, opeens dan begint er een leedje te dagen. Want we zien in de pan en daar blieven we van, wat we oet willen dragen. As we zingen dit leed, nee, vergeten we niet ook versterking te vragen. Want dat klinkt supercool, samen zingen, dat zullen we eens moeten wagen. Zing met ons dit nieuwe leedje, gans van boete. Weurt nog gezonge met volle longe, dit leedje wies de oere doete. Van de leedje van mós, waat geej ierder neet kós, mót noe alle energie vriekómme. Op 't fees van 't jaor, maar ouch gans 't jaor door, geis se lekker los wat kinne bómme. Zing met ós dit nieje leedje, gans van boete. Wuuert nog gezónge met volle lónge, dit leedje wies de boerevoete. Deep van binne geit 't gebeure, ós hert geit verkleure in roeje, gele, greune kleure. Maar 't is det ich neet good op de vingers kin fluite, anders haw ich 't gedaon. Ein nuuj leedje het dit. Trouwens, dit is de, W3 haet twee nummers in de race óm in te sture veur 't LVK. Dit is de afvaller. Dus minse, maak uch bors maar nat. Ja, precies. De inzender wat ze noe höbbe trouwens is ein welske. En det is natuurlik waal hiel gewaagd, want lètste kier det ein welske gewónne haet, ich dink 2001 of zoe, ich höb die weer gevónde van 't Mertkoer. Oh, ja, ja, ja. Mesjien nog waal langer geleje. Dus maar ja, good, dan zous se ouch kinne zègke, 't is weer tied veur ein welske. Ja. Wat trouwens ouch erg grappig is, es se gewoon nao de teks van dit nummer höbs gehuurd, volges mich zit 't waord vastelaovend d'r maar eine kier in. Geldt eigelik veur de hiele cd. Terwiel W3 steit bekènd es ein vastelaovesclubke, hè? Minse die mit vastelaovend... Ja, maar mit deze cd toch neet? Hè? Ja, precies. En de cd ademt iets angers oet dan vastelaovend. Waal fies, maar neet per se vastelaovend. Ja, slager. Good, we gaon door nao Engelstalig repertoire. Good, van Limburg wuuert ouch gelökkig